حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع ومن النار. ثم أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى. اتقوا الله عز وجل وانتهزوا هذه الفرصة المباركة، شهر رمضان، الشهر الفضيل، شهر خصه الله تعالى بهذه الأمة. ألا وإن لكل عمل ختام، والعبرة بالخواتيم. ونحن في مقتبل الأيام العشر الأخير من هذا الشهر الفضيل، فاجتهدوا يا رعاكم الله مما لا تجتهدون ولم تجتهدوا في الأيام الأولى. فقد ثبت في الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا دخل العشر الأخير من رمضان اشتد اجتهاده وشد مئزره وأيقظ أهله وأحيا ليله. فإذا كان هذا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، فكيف بمن هو دونه صلوات الله وسلامه عليه؟ اجتهدوا لطلب مما عند الله عز وجل، وأفضل ما عند الله عز وجل رضوانه، فاجتهدوا حتى تنالوا رضوان الله عز وجل. وأسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الفائزين في هذا الشهر العظيم. Ɓaawo nden en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en jarnii mo e moƴƴereeji makko ɗin fow, denndaangal moƴƴereeji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴi e meɗen, en jarnii mo e majji. Tawata non hiɗen anndi en waawataa hewtinde jarnugol moƴƴereeji Allah ɗin e hoore meɗen. Moƴƴereeji makko ɗin no mawni, ko ɓuri mawnude e neemaaji makko ɗin e meɗen, ko moƴƴagol e meɗen e waɗa en julɓe. Ɗun ɗoo ko moƴƴere mawnde nde Allah subhanahu wa ta'ala hertinani en. Ko wano non Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴike e meɗen, o tawni en nduu ɗoo lewru. Ɗun non en yetti mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓay ko kanko tawnata ɗun ɗoo mo yiɗi tawnude. Ko goɗɗo yiɗan ma tawegol ɗun ɗoo woo, si Allah subhanahu wa ta'ala yiɗanaali ma, a waawataa taweede. Ko goɗɗo aɲan ma tawegol ɗee ɗoo ɲalaaɗe woo, si Allah subhanahu wa ta'ala yiɗanii ma ɗe, a waawataa ɗe tultude. Ɗun ɗon kanko Allah subhanahu wa ta'ala, en yettii mo e ɗii ɗoo neemaaji mawɗi, ɗi o haani yettude e muuɗun, hay si tawii hinaa himo hatonjini yettoode e muuɗun. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko handuɗo e yettoore, wonaa o hatonjinɗo e yettoore. Ɗun ɗon en qirrike moƴƴereeji makko ɗin, en seedike yenanaama wonndema rewetteeɗo alaa e goonga si wonaa kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o maraa hawtiɗɗo, o maraa ɓiɗɗo, o maraa yeru, o maraa kafdiiɗo. Si ɗun feƴƴii, en du'anike Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓurɗo moƴƴude e juulayɓe ɓen, ɓurɗo moƴƴude e hoorooɓe ɓen. En seedike kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tawi himo tinninoo e nder ngurndan makko ɗan fow, tawi kadi non himo tinninoo e nder nduu ɗoo lewru, tawi himo ɓurtunoo tinnaade kadi e oo ɗoo 10 sakkitoro. Ɗun non, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude e njoddi, o yoɓi denndaangal annabaaɓe feƴƴuɓe ɓen fow. En du'anike mo, en du'anike ɓe yimɓe suudu makko, e ɓeynguure makko, e sahaabaaɓe makko ɓen fow, e denndaangal julɓe moƴƴuɓe, iwtirɓe ɓaawo makko no moƴƴiri haa ɲande darngal ngal daroyi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴike e meɗen. Ko moƴƴi e meɗen, o tawni en ɗee ɗoo ɲalaaɗe lintaaɗe e nder nduu ɗoo lewru, lewru suumayee. Tawata lewru ndun, nde Allah subhanahu wa ta'ala hertinani ɗee ɗoo mofte, moƴƴereeji, ko woni e mayru kon no mawni. Ɗun non, hiɗen anndi en fow en nanii no janngee ka Alqur'aana, wonndema moƴƴereeji ko Allah subhanahu wa ta'ala hertinani nduu ɗoo lewru suumayee. Ɗun non, e ɲalaaɗe sakkitore ɗen, hiɗen anndi lewru ndun fow hiɗu hitti. Ndu fow mayru hiɗu hitti. Gila ndema ka fuɗɗoode haa ka lannoode. Alaa e nokku e muuɗun ka tawata ɗon hittaa. Si wonaa tun, ɓay haray no ɓurdi hittude. Wano non hiɗen anndi Annabaaɓe no ɓurdi, hiɗen anndi ñalaaɗe no ɓurdi, hiɗen anndi nokkeeli no ɓurdi. Ko wano non kadi lebbi ɗi no ɓurdi, ko wano non kadi ñalaaɗe ɗen kadi no ɓurdi, ko wano non kadi leereeji ɗi no ɓurdi. Kala leereeji no woodi e sa'aaji tawata ɗi ɓurdi e ɗiya sa'aaji hedditiiɗi. Ɗum non, Allah subhanahu wa ta'ala o hertinanii julɓe ɓen nduu ɗoo lewru. Tawooru moƴƴereeji no sowindiri e mayru, a heɓa e muɗum duuɓi heewɗi, hara a wuuraali ɗin duuɓi ɗon. Hiɗen anndi ko ɓuri heewde kon e meɗen, aray ko on tigi no welsindii, surtout ka ngurndan makko aranan. Jooni non fayda heɓoowo duuɓi 100 ɗuuɗaa. Si tawii a welsindike e duuɓi maa arani ɗin, 30 maa 40 arani ɗin, maa 45 arani ɗin, a welsindike e majji. Fayda a heɓɓitike ɗum woo ka 45 naɓi dow maa 50 maa woɓɓe ko yeeso ton, on tigi heɓɓitoto ngurndan mun ɗan, o yiltotoo ko Allah subhanahu wa ta'ala, o darta alhaali makko on, o inna moodi, tawi hari naa ɗum ɗoo mi haannoo waɗde, naa nii mi haannoo wonirde, wonaa ɗum ɗoo mi haannoo huuwude, wonaa ɗum ɗoo mi haannoo accude. Tawa hara muraadu ndun, ndu juutii, ndu woɗɗike, ndu muutoyke. Tawa ko lutti kon, alhaali makko on hino wi'a, si tawno mi heɓayno, mi waawayno yiltitude e cassette on, mi fuɗɗitoo ka haani gila ka fuɗɗoode aranun, mi waɗataano sifa ɗum ɗoo, mi accataano ɗum ɗaa. Kono hara jooni feƴƴii, waawataa newaade few. Ɗum non, si Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴorike e meɗen en fow, sifa ɓen non e tininooɓe law fow muɗum, ɓe moƴƴorike, o moƴƴorike e meɗen e nduu ɗoo lewru, tawata duuɓi buy a heɓay ɗon ɓe, hara ɗin ɗon duuɓi ko e nder ñalaaɗe heɓuɗaa ɗi. Baraaji ko waɗaa e nder ɗin duuɓi ɗon fow, hara on tigi fowtaaki e tinnagol e fii ɗaɓɓugol weloy Allah subhanahu wa ta'ala, a heɓay e nder ɗen ɗon ñalaaɗe, maa e nder nden ɗon ñalaande. Ɗum non haray ko neema Allah mawɗo taweede lewru suumayee, ko wano non kadi ko neema Allah mawɗo taweede 10 sakkitoro on. No tabiti e hadiseeje selluɗe, fillaaɗe e neene Aisha radiyallahu anha, wonde ka Bukhari e Muslim e ko hinaa, wonde ma hari Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si tawii lewru suumayee ndun heɓii e 10 sakkitoro on hewti, ɓe tinnotono e lewru suumayee ndun fow, kono ko ɓe tinnotonoo ka 10 sakkitoro kon, ɓe tinnotanoo ko e ɗeya sappooje ɗiɗi arane. Haa hitaande ɓe faati e muɗum nden, ko nden ɗon hitaande tun ɓe tinni e 10 hakkundeejo on, ɓe tinni e 10 sakkitoro on, ɓe ufini ɗe ɗiɗi non. Ɗum non haray 10 sakkitoro on gila muɗum ko hannde jemma ɗoo woni fuɗɗaade fii 10 sakkitoro on. Haray neɗɗo julɗo, si Allah subhanahu wa ta'ala tawni mo si ɓaɗi traiteeji, himo haani tinnaade. Tawi woni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe le bakkatuuji maɓɓe ɗin fow yaafaama adiiɗi e sakkitiiɗi. No winndi ka Alqur'aana bin nas, wonde ma Allah subhanahu wa ta'ala yaafanike ɓe bakkatuuji maɓɓe adiiɗi e sakkitiiɗi. Tawi non hiɓe tinnotonoo e 10 sakkitoro on, ko ɓe tinnotaako e 10 arano on e 10 hakkundeejo on. Sinaa no wi'irɗen ni, 10 e suumayee sakkitoro on ɓe sakkiti hoorde on, ko on ɗon tun ɓe tinni e muɗum 10 hakkundeejo on e 10 sakkitoro on. Ɗum ɗon haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, yen tinno e nder ɗee 10 sakkitorooje ɗoo, hara baraaji men ɗin no heewi. Ɗum non ko ɓuyi, ɓay seytaane kañum ko jokki ko sowonsingol neɗɗo, o wi'i, "La atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim," hono wi'i, "Summa la tajidu aktharahum shakirin." Kanko seytaan, o wi'i, Iblis e konu muɗum, o wi'i o ardanay en sengo, sengooji ɗin fow. Sengo nano e ñaamo, e yeeso e ɓaawo. O ardanay en ɗiɗo. Wo ko ɓuri heewde e men kon, Allah subhanahu wa ta'ala tawoyay wonaa e jarnooɓe mum ɓen ɓe jeyaa, wonaa e yettooɓe mum ɓen o tawa. Ɗum ɗon haray 10 sakkitoron ka ɓuri hittude ɗon, ko ɗon yimɓe ɓen ɓurata hittinnaade e fii soodugol, e fii yeeyugol. Ɗum ɗon haray wattangol yiili. Ɓay naa fii wonde a heɓay ɗoo ko mbuuɗi ko tawata, a heɓay ɗii ɗoo waawete wuurude hitaande nden ko lutti ko ñalaaɗe luttuɗe ɗen. A waawataa heɓude ɗoo tono mo tawata on tono ɗon yonii ma ga e hay e 10 arano on e juldaande. Ko heɓuɗaa ɗoo tono woo, ko heɓuɗaa ɗoo tono. A waawataa wi'ude 10 arano on e juldaande o arataa golle. Donc haray seytaane nde wonde no taƴƴin ma ɗon, yaa immo ara, jooɗɗaa ɗon, ñallaa ɗon, sa heɓii, sa heɓaali, fof mum haray kanko mo taƴƴin ma ɗon, yaa ar jooɗɗaa ɗon ɗe, no gasa wurin, madi alil waqti, ara jooɗɗaa ɗon, feƴƴinaa tan on ɗe ñalaaɗe ɗe tawata ñalorma muuɗum majje on no hitti, wano jemma majje on hittiri. Ko fii honno Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama, ɓe acci ɓe, ɓe humi hoore maɓɓe ka juulirde, ñalorma. Ñalorma 10 sakkitoro on, hiɓe ka juulirde, ɓe humi ton, ɓe alaa waɗde hay huunde e golleeji adunayankooji. Sinaa hiɓe janngude Alqur'aan, sinaa hiɓe jantaade innde Allah, sinaa hiɓe ɗaɓɓude wela e Allah subhanahu wa ta'ala, hiɓe ruƴƴude beri ko Allah newnani ɓe woo e nder ñalorma on. Buy no sikkude ko jemma on tun yahugol daroo jemma on juula, ñallal ngal fof hara no ɗaani, maa ɗum ɗaanoo feccere, yaha ɗaɓɓa goɗɗum goo feccere. Ɓen kamɓe ɓe juulii jemma on, ɓe waɗii ko wiyetee kon qiyamul layl. Wonaa jemma on tun hitti de, si ko jemma on tun hittunoo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, ɓe jemma on tun ɓe hittinanoo fii muuɗum. Hara ɓe ɗaanaaki jemma on pet, ñalorma ɓe ɗaanoo, ɓe yoɓita. Ko ɓe ɗaananooki jemma, ko ɓay ko jemma on tun hitti. Ɓe ɗaanoo ñalorma, ɓe yoɓita ko ɓe juuli kon jemma e ko ɓe waɗi ko moƴƴi kon jemma. Tawi naa no woniri, kamɓe hari Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe accituno kala ko yowiti e affaire adunayankooji ɗin fow, ɓe yehi ɓe naati ka juulirde, ñallal ngal woo, jemma on woo, si wonaa leereeji ko tawata ko fowtagol, hiɓe jokki, hiɓe ɗaɓɓude wela e Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum non haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓay wonaa wonde fii goɗɗo fii si ɗaɓɓii ɗoo e nder ɗee balɗe 10 sakkitore ɗoo, si a waɗii feetinkidike ɗoo honɗum fii yaa heɓu kaalis, fii yaa heɓu tono, no gasa woni non ɗa ɗaɓɓirde non hara naa no dagori. Si a inni ɗoo honɗum fii waawataa, yonataa ma hay ko soodaa conci julde an e ɓeynguure maa nden. No gasa yonataa hay si yonii ɗum ɗon feƴƴataa fii conci julde. Hewno fii julde ko juulirtee. Maa ɗum si yonii ɗum ɗoo fow, yonataa ko waɗaa fii dépense e nder balɗe 10 arooje. Si yonii yonataa fii lewru arooru ndun, hara ɗum ɗon ko dépense muɗum naati nder ton. Ɗum ɗon haray ko waɗugol hakkil, ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ittaqullaha wa ajmilu fi talab." Neɗɗo on yo anndu ko Allah muuyani mo kon o henndoto. Kono kadi bee goɗɗo kadi holla Allah subhanahu wa ta'ala himo yiɗi ɗaɓɓugol welayee makko. Ndartu yimɓe Allah buy hannde no acciti golleeji muɗum, no acciti haajuuji muɗum, no ɗannini téléphone muɗum, no yehi no jooɗii ka suudu Allah hormorteendu, hino yehi no jooɗii nder ton, hara kadi ko ɓurɓe ma ganndal, ɓurɓe ma jawdi, ɓurɓe ma laamu, ɓurɓe ma duuɓi, ɓurɓe ma kurkanaade Islaam, ɓurɓe ma wakkilaade fii ɗaɓɓugol welayee Allah subhanahu wa ta'ala, hara nii, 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 hannde nii, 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 hiɓe jooɗii ɗon, hiɓe ufini, hiɓe haɓɓiti balɗe 10 sakkitorɗen ɗoo, ɓe jaabotaako téléphone, bal wuri woɓɓe maɓɓe ka jooɗotoo ɗon, hara téléphone feƴƴataa on few, hay si no faalaa noddude. On tigi o immoo o yaha o jooɗoo ɗon, o holla Allah subhanahu wa ta'ala himo yiɗi ɗaɓɓugol welayee makko. Wonaa ni ko tun faalaa aljanna, hii, aljanna ko huunde hittunde. Bee on tigi toro aljanna. Kono non, gergol ko ɓuri ka aljanna kon fof ko honɗum? Ko ɗaɓɓugol welayee Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah weltanike ma, haray aljanna ɗum ɗon ka ley, ɗum ɗon ko ley woni. Ko ɗum waɗi ɓe wi'i Allah subhanahu wa ta'ala weltanto, weltanto, weltanto yimɓe aljanna ɓen. So weltanike yimɓe aljanna ɓen, o weltina ɓe. Kono ɓe wi'i, "Radiyallahu anhum wa radu anhu." Fii honɗum? Ɓay ɗum no wa radu anhu hinaa gaa ko to. Jaka en anndi Allah subhanahu wa ta'ala weltanto goɗɗo. Ɗoo non yaa tinno e nder ɗe 10 sakkitorɗo, holla Allah, an kadi hiɗa faalaa ɗaɓɓugol welayee makko. Hiɗen anndi yimɓe ɓen no heewi waɗugol goɗɗum ko welata goɗɗo. Debbo no waɗa ko welata moodi muɗum, payko waɗa ko welata ben muɗum, e ministre waɗa ko welata lanɗo muɗum, secrétaire général maa adjoint maa ɗum ɗo waɗa, conseiller waɗa ko welata ministre patron muɗum. Fii honɗum an a julɗo a wattaa ko welata Allah, fii yo Allah welto? Ɗum ɗo ɓuri fof waɗugol fii yo Allah welto, naa fii makhluuq yo welto. Ɗum ɗon waawataa heɓaade ka jooɗagol ka marché ɗo e yiltugol cewɗi e ko nanndi e muɗum. Ko bee on tigi o ñoroo. Fii on no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Shadda mi'zarahu." Ko kinaaya anil ijtihaad wa shiddatil ijtihaad fii ma inda Allahi talabi, fii ma inda Allahi azza wa jalla. Si tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'aama ɓe haɓɓii wudere maɓɓe nden, eɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hari kamɓe ɓe heewno haddagol wudere. Donc, jooni non, si wi'aama ɓe haɓɓi wudere maɓɓe nden, ko kinaaya, ko faandaa, ko fii tinnagol e nder ɗee 10 sakkitore ɗoo. Hiɗa faalaa ko woni ka Allah kon, aljanna. Hiɗa faalaa ko welayee makko on. Hiɗa faalaa yo Allah yarlo ma. Hiɗa faalaa yo Allah weltano ma. Hiɗa faalaa yo Allah yiɗe. Kono a imanaaki golle ɗen. Marsataa. Ɓe wi'i, "Tarju najata wa lam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri alal yabasi." Goɗɗo waawataa wi'ude kanko o daɗay, o jokkaa laawol daɗayɓe. O waawataa wi'ude heɓay aljanna, o jokkaa laawol yimɓe aljanna ɓen. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗee ɗoo ñalaaɗe 10 sakkitore, ko ñalaaɗe ɗe haanuɗen tinnaade e muuɗum. Ko ñalaaɗe ɗe haanuɗen ɗuytude faaleeji addayankooji e muuɗum. Faale ɗen ko woni ka Allah kon. Ko ñalaaɗe ɗe haanuɗen ɗaɓɓugol weltingol Allah subhanahu wa taala e fee hoore meɗen. Hiɗen anndi no woodi woɓɓe goo hannde nii nii ko woni golle muuɗum ko daragol ɓaawo imaam e jantagol ko janngetee kon e wullugol hibba goni. Hay an tun, an tun e hoore maa a miijitaaki hay nde wootere hibbuɗaa gonɗi fii Allah subhanahu wa taala. Nde gasa an gonɗi hibbii ma woo, so tawii a heɓii choc goɗɗum, problème, maa mayde, maa perdi, maa kalande nokku goo, maa si goɗɗo détourni ma tawi a miijanooki, sifa ɗin kaaƴi, monoɗaa haa wullaa. Tawa haa hannde a hibbaali gonɗi, tawi no winndii fii hibbugol gonɗi, fii ɗaɓɓugol wela e Allah subhanahu wa ta'ala. Hay no winndii wonndema si goɗɗo yaltinii gonɗi fii Allah, on ɗon tawoyte ɲande yawmal qiyaama, ɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɗowdinta e ɗowdi, tawa ɗowdi alaa sinaa ɗowdi makko ndin. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. E nder ɓen ɗon, yimɓe njeeɗiɗo ɓe wi'aaɓe, hadiise Aisha wonɗo ka Sahihayn, ɓe wi'i on ɗon tawa e hadiiseeje ko wi'etee kon mutawaatirji ɗin. Tawata ɗum ɗon no fellitaa wonndema no selli ken. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam e maaki yimɓe njeeɗiɗo Allah ɗowdinoyay ɓe ɲande yawmal qiyaama, ɗowdi hara alaa sinaa ɗowdi makko ndin. O haali e nder ɓen njeeɗiɗo, neɗɗo tun, e gorko neɗɗo tun, aadanjo ka o wedditii himo miijitoo fii Allah subhanahu wa ta'ala, himo taskoo aayeeji Alqur'aana, maa himo jantoo innde Allah, o miijitoo maanaaji ko woni e ngol jantagol innde Allah ɗon, ko mofti woni subhanallah, maa la ilaha illallah, maa hara mo jannga Alqur'aana, mo miijoo tadabbur, mo taskoo ko honɗum woni nder ton. Gonɗi makko ɗin, gite makko ɗen heewa ndiyan, gonɗi ɗin heewa gite ɗen. ففاضت عيناه, hay si gonɗi ɗin yaltaali, kono gite ɗen heewa ndiyan, ko ɗum faandaa. Heewa haa waawa si selay ka sera. Oo ɗoo neɗɗo no tawaa e ɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɗowdinayta ɓen ɲande yawmal qiyaama. Ɗum non haray neɗɗo on e nder ɗe ɲalaande ɗoo, yo hollu Allah subhanahu wa ta'ala, kan kadi ko jiyangel Allah, kan kadi ko maccukun Allah, kan kadi himo yankini yeeso Allah, himo hoyni hoore makko yeeso Allah, himo woni abdun lahu wa muta'abbidun lahu aydan. Mo woni maccuɗo Allah, ko waɗi kadi mo rewoowo Allah kadi subhanahu wa ta'ala. Idan, ɗum ɗoo ko traite mawɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴoto e ɓen ɓe o yiɗi. Si Allah mo subhanahu wa ta'ala moƴƴike ma, a tawaama nder ɗe ɲalaaɗe ɗoo, ɗuytu faale. Faale gasataa. A heɓataa goɗɗo heɓuɗo ko faalaa kon fow. Mo laamike leydi, mo faalaa yo duumo. Mo heɓi jawdi, mo faalaa yo ɓeydo. Mo heɓi duuɓi, mo faalaa yo juutu. Ko hombo yiɗaa wi'ude yonii, aduna yonii? Gasataa. Aduna ko gasataa. A waawataa hay ɗaɓɓunooɓe mbuuɗi, heɓaɗaa, tawɗaa ɓen no ɗaɓɓude jawdi. Heɓaɗaa ka hoɗo mon, tawɗaa ɓen no yalti fii ɗaɓɓere kaalis. Ɓe hooti, hara ɓe hooti sabu keɓal. Tawi no woodi e maɓɓe hara ɓe heɓi, hannde ɓe heɓi, kono ɓe ɓurtu hawjude fii muuɗum. Yaltuɗaa, tawɗaa woɓɓe no ɗaɓɓude laamu, maa hiɓe laami ka leydi mon, ka hoɗo mon. Ɓe wi'i yonii, hay ɓe on tigi folli, himo yaade e parti goo kadi o déclare hoore makko ton. Hay o folli. Lanɗo folliiɗo no yaade kadi winndoo kadi e parti goo, o inna jooni ko enen woni ɗoo. Gasataa. Si tawno gasayno, si on tigi laamike haa hewti nokku goo, o follo, o wallino, o jokka haaju makko. Maa ɗum so heɓi jawdi, o inni jooni kanko so heɓi 50 millions, so heɓi ɗin ɗon, o hootay ka o iwrunoo ton. Maa ɗum so heɓi 50 000 dollars, o inna ɗum ɗon yoni. Kono gasataa. Jooni non huunde ko gasataa, sa jokkii ko alaa happu. A happaako haa honto? Si taw har a happina jooni, si mi heɓi hasaaba nangam mi acciri ni ma, hara ɗum ɗon hawri, hara no sitta. Kono happu alaa. Jooni non awa hakkil. Wota piiji ɗiɗi no laawo ma. Ɓay Allah tawni ma o traite, si waɗi traiteji si tawii ma, hakkil. Balɗe 10 wota bonnane ko bonataa. Balɗe 10 wota bonnane ko bonataa. Annditu wondema no woodi ɓurɓe ma jawdi hannde, no woodi ɓurɓe ma jawdi hannde, ɓurɓe ma ganndal, ɓurɓe ma laamaade placeji njani, hara ɓe fermi bureau maɓɓe o. Ɓe wi'i si julde juulaama, si jeegooje ɗen feƴƴi, hara ɓe fermi bureau maɓɓe o. Ɓe ƴetti oto maɓɓe o, maa ɓe ƴetti billet maɓɓe o, maa ɓe ƴetti passeport maɓɓe on, ɓe lumboyi, ɓe hewti ka suudu Allah, hiɓe jooɗi ɗon, hiɓe jicci ɗon, ka ɓe waalotoo ɗon, place hun ko embere tapis hun ɓe jogi. Waalotooɓe e chambre wi nii ɗen, ndaare, a ndaara e maddal basar, danki kin a ndaara e maddal basar. Hara no ari no waali e tapis hun. Si o feƴƴi tapis hun kun, hara o waalike place goɗɗo. Ko ɗon o waaloto, hay waylitagol ngol ko yo ñeeñin taw o waalo e hoore goɗɗo, maa taw o yaaɓu goɗɗo. Tawata ko on annduɗaa no mari ko yoni molo, mbuuɗi, himo laami, himo ko yoni molo. Maa ɗum himo janngi ko tawaaɓe e karamokooɓe linteteeɓe ɓen hannde, si innaama linte e nder aduna Allah on, yimɓe 10 e nder aduna Allah on, hara o tawete e nder ɓe. Tawa ɓen hino jooɗii ɗon, maa hino waali ɗon, hino fonti Qur'aan, no janngude, no jantaade innde Allah subhanahu wa taala, no ɗaɓɓude wela e Allah subhanahu wa taala. Ayna anta min haula'i? An ka non ko honto wonɗaa ɓee ɗoo? Ka an jooni haray ɗa tanƴini, inchallah, ko tinɗaa kon 10 arano e hakkunde ɗum ɗon hawri jooni ɗoo seeɗa ni tun yoni. Ɗum ɗon haray ko yontigi tinno, wakkiloɗaa e ɗaɓɓugol kadi honno wiyetee ñande woo ñande naatugol ka marché, soodangol ɓee ɗoo hannde no sooda kufune, soodangol conci julde. Ñande woo ñande a sooday complet, hannde complet on sotta, janngo ko paɗe ɗen, faɗi janngo ko jilbaabu on, faɗi janngo ko tiggaare nden. Ñande o ñande hiɗa mari ko ara ka marché, ñande o ñande mari ko naata e embouteillage ɓiƴƴondiro. Bonna tan ngurndan maaɗa. Ɗaɓɓu ñallal gootal e nder ñalaaɗe ɗen tawi a hebilaaki. Ñallal gootal mooɓindiraa fow. Hay si ko yaa ñawloowa, ñawloɗaa yaha soodaa fow nde wootere, ɗen ñalaaɗe hettitiiɗe, ɗen ɗon ɗaɓɓaa ko yimɓe fow ɗaɓɓude kon ko Allah subhanahu wa taala wela e makko. Kono si on tigi o kalkilaali, huunde ko alanaa wonanaa kalay mo. Huunde ko alanaa wonanaa feƴƴiray mo. Feƴƴira mo ɗon hara laawike o wata hettinaani hannde kadi. Ko ɗum Imam Hasan Basri rahimahullah wi, o wi, "الوقت كالسيف إن لم تقطعه يقطعك." Wo waqtu no wayi wano kaafa, sa taƴaali ka, ka taƴete. Ɗum non haray tinnoɗen e tinnagol e ɗee ɗoo ñalaaɗe, e jantagol innde Allah subhanahu wa taala, e janngol Alqur'aan, ñalorma, ko adii jemma on. Jemma on kadi geraa haa juulaa darɗe wiyaaɗe ɗen e nder jemma on. Si a juulii ɗen darɗe nder jemma on, haray a taƴaali hay ñallal gootal, inchallahu a hawrondirii e من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Laylatul Qadri no fuɗɗi ka futuro. Ka futuro Laylatul Qadri on fuɗɗi. Ko saa'a on woni anndaaka. Kono Laylatul Qadri ko fuɗɗi ka futuro haa janngo e futuro. Ɗum non haray si a heɓii, si a naafii e nder jemma on, ka naafuɗaa o e waqtu ka naafuɗaa, a hawrondirii e naafuɓe Laylatul Qadri. Kono non haray yo a anndu no woodi ko ɓeyditi e hoore naafugol ngol ka Laylatul Qadri. Honɗum woni du'agol, feññingol, hatonjingol ko woni ka Allah kon, feññingol yankinaare e hoore hara no feññini wonde ma ko jiyangel Allah subhanahu wa ta'ala, hayfintini yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, nuɗɗini yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum ɗon no tawaa e nder ko wona ɗaɓɓeede kon. Ko ɗum waɗi en Aisha radiyallahu ta'ala anha ɓe landini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, "أرأيت يا رسول الله لو أدركت ليلة القدر ما أقول فيها؟" فقال: "اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني." En anndi neene Aisha radiyallahu ta'ala anha ɓe landi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe ni enen Nelaaɗo, si mi anndi Laylatul Qadri ko honde, si mi tawaama nde, ko honɗum mi waɗata? Ɓe maaki yo wi'u o du'a ɗo. En anndi jaka du'a no windi e defte tawhid en fow, wondema الدعاء هو العبادة, no windi hadis selluɗo. Ko ɗum waɗi ɓe enen tawhidu, ka defte tawhid, ɓe ni tawhidu du'aul ibada أقوى من دعاء الحاجة. Du'aul ibada ko honɗum? Ko jantagol indi Allah subhanahu wa ta'ala, hara haalaali haaju mon hay huunde. Ɗum non hebbin jantagol indi Allah subhanahu wa ta'ala. E nder ɗe ñalaaɗe ɗo, hebbina janngol Alqur'an. E nder ɗe ñalaaɗe ɗo, hebbina subuhingol, hebbina لا حول ولا قوة إلا بالله. Kala ko woni jantagol indi Allah hebbina. Ko wano non kadi hebbina e juulugol. Tinnoɗaa e juulugol ngol moƴƴa, hara fuutaaki ma. Ta bonnu ɗe ñalaaɗe ɗo e nder ñallal ngal. Wota bonnu ñalaaɗe ɗen e nder jemma on. Ɗum non haray kawral ko e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala woni. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hawrindin en e ñalaande nden, o hawrindin en e leereeji wi'aaɗi ɗin, o hawrindin en kadi e waɗugol ko wi'aa kon e muɗum, o jaɓana en kadi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okku en haa okka en wela e makko on, hara o yarlo en ngurndan meɗen, o yarlo en ɓaawo mayde meɗen, tawata njoddi meɗen ko njoddi aljanna, enen e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e juulɓe moƴƴuɓe ɓen. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله وحده. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. أيها المؤمنون، كن ربانيا ولا تكن رمضانيا. كثير من المسلمين رمضانيون، فهم يجتهدون في رمضان، ويعرفون الله في رمضان، ويعرفون القرآن في رمضان، ويعرفون الصلاة والتنفل والصدقة وإلى آخره في رمضان. أما بعد رمضان فلا يعرفون الله ولا الطريق إليه، ولا يعرفون القرآن ولا الطريق إليه. فهم لسان حالهم يقول: "أنا لا أعبد الله إلا في رمضان." فمثل هذا يقال له رمضاني. فمن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. من كان يعبد رمضان فإن رمضان قد ينتهي. إذن فلا تكن رمضانيا، فكن ربانيا، الذي يعبد الله عز وجل ويظهر تعبده له في كل أيام شهر رمضان وفي كل أيام السنة، في كل ساعة ودقيقة، كما يقول ابن القيم، لا بد أن يقرب فيها العبد، يتقرب فيه العبد إلى ربه سبحانه وتعالى، ولا بد أن يقدم فيه قربة طاعة لله سبحانه وتعالى. Ɓaawo yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en du'anike Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Musidɓe julɓe tedduɓe, en anndi tinnagol ngol e nder suumayee on no hitti. Kono non kadi, no woodi woɓɓe goo julɓe goo, kamɓe ko ɓe anndi ko wowlaa ɗoo kon fow ɓe waɗay. Kono ko haa suumayee lanna. Si suumayee lanni, kamɓe haray ɓe ƴetti saaku maɓɓe kun ɓe halfinnoo kun nokku goo, ɓe ƴettiti kun kadi. Ɓe fuɗɗitike kadi e baa. Kala ko ɓe waɗaynoo kon fof, ko ɓe acciri ko fii suumayee, wonaa fii accugol. Kala ko ɓe waɗi kon ka suumayee ɗoo kon fof, ko ɓe waɗiri ko fii suumayee, wonaa fii no yamiraa, wonaa fii no moƴƴi, wonaa fii ɓe ñiiɓu e muuɗum, wonaa fii ɓe tabitu e muuɗum. Ɓee ɗoo, alhaali ɓee ɗoo no hulɓinii, moƴƴa, no compliqué kadi, moƴƴa non. Si tawii neɗɗo on, tawi kanko o anndaa Allah subhanahu wa taala si wonaa e nder suumayee. Tawi o anndaa Alqur'aana si wonaa e nder suumayee. Tawi o anndaa juulirde nden, ka juulugol, ka juulirde, si wonaa e nder suumayee. Tawi kanko o anndaa waɗugol ko moƴƴi, ittugol sadaka, si wonaa e nder suumayee. O anndaa jantagol innde Allah, si wonaa e nder suumayee. Ko suumayee feƴƴi woo, hara hannde kadi o wallini ɗum ɗon fow ɗon, o halfini nokku goo, si Allah tawni mo ko arata kadi. Oo ɗoo fii oo ɗoo no compliqué moƴƴa. Alhaali makko no metti ñaawude. Ɓay hinaa o julɗo, wonaa o keefeero. Ko hakkunde ɗon. Ɓay sa yii mo ko julɗo, o alaa waɗde golle ko julɗo woni waɗde ko. Sa yii mo ko keefeero, o yaltaali ka lislaam few, si suumayee heɗi o hooray. Ko honno waɗeten oo ɗoo? Anndi oo ɗoo alhaali makko no compliqué. Ko ɓenta ko khunsa mushkil. Anndi ko ɓenta ko honno gorjige, maa gorko, wonaa gorko, wonaa debbo. Anndi ɗum kadi no woodi. No woodi ka tagudi, ɓe Allah tagi woɓɓe goo, hara ɓen ɗon wonaa gorko, wonaa debbo, ko hakkunde ɗon. Oo ɗoo non jooni ko honno ñaaweten oo ɗoo? E wiyaama ko julɗo, o alaa yaade ka juulirde, suumayee lanni, lanni, o yahataa ka juulirde. O janngataa Alqur'aana, o jantataa ko innde Allah. O ndaaray ko harmi ko, o wolay ko harmi ko, o waɗay ko harmi ko, o waɗataa ko moƴƴi ko. Ka suumayee lanni ɗoo. Oo ɗoo ko honno wiyetee mo? Ko keefeero nii? Ko golle keefeero on golli. Si yii mo keefeero, haray en tooñaali golle ɗen. No, haray en tooñi mo kanko, kono haray en tooñaali golle ɗe woni waɗde ɗen. Puisque si on ɗi golli golle, neɗɗo ko golle mun ɗen anndirtee. Tawi nun jooni an ka suumayee lanni woo, hara a ƴetti alhaali maa on kadi a futtike baa, hari saakun maa kuma nambaraaji, a halfini kun nokku goo. Ɗa acci kun ɗon, haa suumayee lanni. Anndi ɗum har ɓe hulɓini, oo ɗoo ko honno waɗeten oo ɗoo? Amma non jooni goɗɗo goo, oya kadi, ka suumayee, mo yiɗaa on, yiyaama, on tigi yiyaama ka suumayee. Taway mo tinni, wuri sa reenaaki, safo ka juulayɗaa ɗon, ko dartoɗaa ɗon, ko ɗon woni daraade kan. Sa retardi 30 secondes, ara tawa o darike ka place maaɗa, ko dartoɗaa ɗon. Juulugol ngol jemma, himo wakkili, himo wakkili jantagol innde Allah, himo wakkili janngugol Qur'aana, kay ɗaa mo jogii Qur'aana mo janngude. Hay ka oto makko mo waɗi cassette Qur'aana. Anndi oo ɗoo, sa yii mo ɗoo, enne kono ko inna ko ɗoo, ko ɓee ɗoo ɗaɓɓaa. Kono jooni non, ko muzabzabina bayna zalika, la ila haula'i wa la ila haula'i. Jooni non hara hinaa ɗaa, hinaa ɗaa. Suumayee lanni, lanni, on tigi kadi goɗɗo goo kadi. Woɓɓe ka suumayee darii, ɓe sooday kaftaane hun. Ko kun ɓe wattotoo. Kay ɗaa ɓe waɗi kaftaane hun, ɓe heppi kufu nun, ɓe jogii tapis hun. Ka suumayee lanni, ɓe ñobbi kun, ɓe wallini, ɓe ñobbi, ɓe wallini, gasa wuri ɓe okka goɗɗo. Hannde kadi hara ɓe naati e programme maɓɓe, ɓe wonno e muɗum. Ko ɗum waɗi wattane yiili, he, o aaya ka suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ɗa. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Ya ayyuhalladhina amanu, ati'u Allaha wa ati'u rasula, wa la tubtilu a'malakum." Wa la tubtilu a'malakum. Hono goɗɗo bonita golle mum? Allah subhanahu wa ta'ala wi ko onon yo gomɗinɓe, ɗoftee Allah, ɗoftoɗon Nelaaɗo makko on, wata on bonnu golle mon ɗen. Ko honno goɗɗo bonnirta golle mum? Juula haa gayna bonna, hoora haa gayna bonna, hajja haa gayna bonna, itta sadaka haa gayna bonna, jannga Qur'aana haa gayna bonna, jantoɗaa innde Allah haa gayna bonna. Honno goɗɗo bonnirta? Lanndal. Ngal ɗoo lanndal, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jaabinoke ngal fewndo maɓɓe. Hadis Abdullah bin Umar radiyallahu anhu wonɗo ka Musnad Imam Ahmad, bi sanadin sahih. Wonde kanko Ibnu Umar o wi'i, o hari menen meɗen sikkude, si goɗɗo golli gollal, o juuli, maa o hoori, maa o hajji, maa o zakki, maa o janngi, maa o jantike innde Allah, alaa huunde ko waawi bonde ɗum, hay so golli boneeji hoɗum. Hari ko ɗum menen men sikki. Haa o aaya ɗoo cippi, o aaya mo janngi jooni. "Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum." Wonde o aaya ɗoo jippino, men tawi jaka hee, e yo jaka goɗɗo no waawi gollude golle haa gasa. Ɗen golle ɗe jaɓee ka Allah haa gasa. Kadi o golla gollal goo, ɗen ɗon golle bona. Ɓe tawi jaka hii. On tuma wi'i, kisan hari jooni si goɗɗo golli ko moƴƴi, o jokkintini ko moƴƴi, hara meɗen jortanii mo. Si goɗɗo gollii ko moƴƴi, o jokkintini ko boni, hara meɗen hulani mo. Yani meɗen jortanii mo ko taw ko golli kon jaɓaama, meɗen hulani mo taw ko golli kon bonnaama, ɓay o bonni. Ko ɗum waɗi ɓe inni, karamokooɓe tawhid ɓen inni, "الحسنات تدعو بعضها بعضا، وكذلك السيئات. فإذا رأيت الرجل يعمل خيرا فاعلم أن لها أخوات، وإذا رأيت الرجل يعمل شرا فاعلم أن لها أخوات." Eyyo, moƴƴereeji ɗin noddindire. Wo si ɗa faala annde seede korka maa kan jaɓaama, ko sa hoori naafe ɗen. Sa faala annde naafe maa ɗen jaɓaama, ko sa kontinii ɗe. Sa faala annde si suumayee maa on jaɓaama, ko ono julɗe maa ɗen ka suumayee jaɓaama, ko sa juuli ruƴƴi ɓaawo suumayee on. A juuli jemma ɓaawo suumayee on. Si ɗa faala annde si ɗen kon ko juulata ɓaawo suumayee on si no jaɓeede, ko sa duumike e muuɗum. Ɓe wi'i kala gollal ngal golluɗaa, seede ngal jaɓaama ko si ngal fillitike. Ko ɗum waɗi hay hajju, ɓe wi'i hajju, seede hajju maa jaɓaama ko so fillitike. No tumaaneeji ɗi ɓe haalata. Idan hay umra, ko wonano moƴƴereeji ɗin ko ɓuri kon, si na hara ko mo lajal mum yonti, ko ɓuri kon heewde, si jaɓaama ɓe inni fillitoto. Donc, si tawii non jooni a janngii ka suumayee ɗoo, a janngitaali hannde kadi. A hoori ka suumayee ɗoo, a hooritaali hannde kadi. A juuli naafe ka suumayee ɗoo, a juulitaali hannde kadi. A itti sadaka ka suumayee ɗoo, a ittaali hannde kadi. A jantike innde Alla ka suumayee ɗoo, a jantaaki hannde kadi. An tigi anndi jaɓaaka. Ɗum ɗon yo laaɓane pos. Puisque ɓe wi'i, "الحسنات تدعو بعضها بعضا." Wo moƴƴereeji ɗin noddindire. "وكذلك السيئات", bonɗi ɗin kadi noddindire. Wo sa yii neɗɗo no golla ko moƴƴi, feeñanii ma oo ɗoo hannde de, oo ɗoo itti sadaka moƴƴo, oo ɗoo juuli ko moƴƴi, oo ɗoo janngi ko moƴƴi, oo ɗoo jantike innde Alla ko moƴƴi. A yii tun, wo anndu ɗum no mari miñiraaɓe buy, maa yo anndu ɗum no mari musiɓɓe buy. Sa yii kadi goɗɗo golli ko boni, anndu kadi ko goɗɗo kadi no mari musiɓɓe buy. Ko ɗum waɗi haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, e ndu ɗoo lewru suumayee, ko lewru ndu addirana ɗen fii ka ɓeydoɗen. Wonaa addiraandu fii ka rewen Alla e mayru. Yani naa en sabbo innugol jooni an a rewataa Alla haa si suumayee ari, on tuma non rewa Alla. Enen hade rewde Alla aslan ado suumayee. Suumayee non addaa jooni fii ka piiji ɗin ɓeydee, remonte. Gollaa nde wootere heɓaa ɗon multiplier laabi buy. Ko ɗum addi suumayee o. Ko ɗum waɗi timmoode aayeeje ɗen ka suura, ka fii suumayee, Allah subhanahu wa taala ko yewti ko fii jantagol innde makko e yettugol mo. Puisque ko heɓuɗaa ɗoo kon, alaa hay huunde ko waawuɗaa yoɓirde ɗum, sinaa sa yettii Allah. "ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون." Hay huunde alaa ko waawɗaa yoɓirde Allah, ko Allah tawno ma suumayee, tawi Allah waɗi a heɓi ko wi'aa kon e mum, alaa ko waawɗaa yoɓirde ɗum, sinaa sa yettii Allah subhanahu wa taala. Ɗee ɗoo ko ɗee ɗoo aayeeje sakkitee fii korka lanni, ko ɗon haala kan lanni. Sabu hakkee ko lewru suumayee ndun ko wondirton kon, ko mawni secretji kon ton. Kono haray, juulugol ka suumayee ɗoo tun si feƴƴi lanni, hoorugol ka suumayee ɗoo si feƴƴi lanni, janngol maa jantagol innde Allah ka suumayee ɗoo si feƴƴi lanni, ɓee ɗoo kamɓe tigi ɓe anndu, o aaya ɗaa no sabbii ɓe ɗon. No tawaa non e ko bonnata golle goɗɗo kisan, kisan, kisan. Waɗugol bakkaatu. Bakkaatuuji ɗin bonnay golle ɗen. No winndi: "ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم." Allah subhanahu wa taala wi'i, kala neɗɗo jokkuɗo ko mettata mo kon, kala jokkuɗo ko mettata Allah kon, bakkatuuji ɗin, goopi ɗin, ko harmi kon, sa jokkii ɗum, Allah subhanahu wa taala yoɓitirte ɗum ɗon bonnugol golle ma moƴƴe ɗe huuɗaa ɗen. Ta sikku koye من يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Naam. Kono ko si tawi bonaali. Si boni haray lanni. Donc ɗum waɗi haray wattane yiide. Lewru suumayee ɗoo, si Allah waɗi a heɓi yeru ko heɓuɗaa o e muɗum, دعونا نحافظ على المكاسب. Gera haa ɗum ɗon hara ko faɗɗi woɓetee, ɗum ɗon haray ko e goɗɗum ngo ɓeyde ɗon kam. Wonaa e ɗum ɗoo boni. Tawi suumayee ɗoo ko a futtay ba, anndaa ko suumayee honde mayata e muɗum. Yani anndaa ko suumayee honde feƴƴata hara hannde ko nde ndeya no ara hara a maayi. Tawi non an jooni ko suumayee ɓe nden ɗon no hewta, hara ɗe suumayee ma boni. Jooni non si suumayee sakkitoro nde a hoorata nde, nden ɗon nden no hewta, haray sakkitoro nden boni. Haray ko suumayee jelu tawdoyta e Allah. Tawi an jooni suumayee ɓe suumayee, nden oya no hewta, haray oya feƴƴuɗo on ɗon kam a bonni on ɗon. Ko wonno ton ko fof goɗɗum ko ñande julde woɓɓe bonnata, woɓɓe ko bimbi julde, woɓɓe ko bimbiti julde. Hara ɓe programmike kisanni ni ko honno ɓe warta fii no ɓe bonnita ko ɓe hoori ko. Ko honto ɓe feetoyta e ko honno ɓe feetirta. Ɓay Ɓay no laaɓi poy ko feetugol. Si tawi goɗɗo kanko hoori balɗe 29 ma 30, hara ɗum ɗon, nde ɗum ɗon timmoode muɗum nden ko fii ɗaɓɓugol no yeddira Allah subhanahu wa ta'ala. Hara mo hebilaade kadi, ɓe organisa kadi fii yo enen ɗo fof organise fii en nden ñande yo yeddu Allah, a'udhu billah. Emba sukoyaagal no hulɓinii. Tawa jooni hoora, an tigi hoora, juula jemma, ko wona wiyeede ɗa tinɗo fof, ñande wiya ko nden ñande woni julde, mooɓa ɗum fof waɗa e waare huɗo. Ƴetta lekku ngal mit soƴƴa, darɗa ɗon kadi haa gayna mukkude. Woodi o sitta sa hooraano. Sitta sa hooraano. E anndi jooni sa hoori a bonnay kisa, perda fos, tampina hoore ma heege. Sitta sa hooraali. Bete ñande tuuboyɗaa o, hara on tuma fuɗɗaa ɗum hoorde, on tuma kisa nde wootere. Kono ya hooru haa gayna, wakkiloɗaa moƴƴereeji ko waɗaa kon fof, waɗaa haa gasa. Ñande wiyaa ko julde maa ka julde suumay lanni, ɗaɓɓaa ɗum foɗaa waare huɗo, ƴettaa coƴƴaa lekku ngal ɓe sunnaa ɗo fof, mukka fof lanna few, goɗɗo ara hibba ndiya yoolo. An, si ko hakkil gollirɗaa, ko ɓuri moƴƴude hara hooraali few. Hara hooraali few, sela ɗon hara hooraali. Sa maaya, maaya ko keefeero kisa nde wootere. Sumaya, sumaya kisa nde wootere. Kono jooni ya hooru, kon ko hoorɗaa ɗon hara ɗum ɗo wonaali ko as-siyamu wal Qur'an yashfa'an, hadith Ibn Abbas fi sahihayn. Qur'aana nden tefaniyay janngayɓe no ɓen, hoorooɓe ɓen korkan tefaniyay hoorooɓe ɓen. Kono jooni tawi sa hoori ko ya hooru haa gayna bonna. Moodi o, watta yiide. Ɗum woni haray e wasiike hoore men, e wasiike sukaaɓe ɓen, e wasiike ɓeynguure nden. Kala e meɗen yo wakkilo, yeru moƴƴere ko heɓuɗaa o, gera, aynaa ɗum ɗon hara bonaali. Ko fanɗi o, ko fanɗi o, ko fanɗi, hay so ko nde wootere kippinɗaa Qur'aana on hikka ɗo, e nder suumayee o, gera hara ɗum bonaali. Hay so ko 50 000 okkuɗaa goɗɗo, gera hara ɗum bonaali. Hay so tawii jooni bete ko jantagol innde Allah, hara an heɓaali, ɓuraali fayda ko jantaɗaa kon fof, si mooɓindiraama heɓaali laabi wuluure, ko jantaɗaa innde Allah subhanahu wa ta'ala. Kono geru hara ɗum ɗon bonaali. Ko wano non, ko wano non. Ɗum non haray, en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah jaɓan en ko wona hooreede kon. Wattana yiili ka conci julde. Yimɓe ɓen ɓe watta yiili fii ka conci julde. Ko honno goɗɗo soodiranta ɓeynguure muɗum nden conci julde? No fottanaa kan fof mo kala yo soodan hoore muɗum, yo soodan ɓeynguure makko nden. Fof ɓe holtu. Kono enen tigi ɗen sutii jiwɓe men ɓen, ko enen tigi woni ekkitude ɓe wattagol conci ɗi haanaali. An tigi soodanaa mo conci ma, jonnaa mbuuɗi o yaha o soodoya, ko annduɗaa ɗiɗo conci wonaa ɗiɗo Islaam on e wi. Wi'aa fii ko payko. Ekkitaama wattagol ko ɗon concoy kene. Eɗen anndi ko fewndi kon ka saare ɗo. Fewndo hannde nii nii, si yanii tawi ko an soodata, ko ɓuri moƴƴude ko yaa gere soodaa ko moƴƴi kon. Si tawi ko yaa tinndintinnaaɓe ko moƴƴi kon. Ɗum non haray en torki Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah woni ɗum peewal, yo Allah fewnan en fow, yo Allah fewnan en zurriyaaji men ɗin, yo Allah fewnan ɓeynguureeji men ɗin. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yimɓe moƴƴuɓe no heewi e ndii leydi men ɗo, yo Allah ɓeydu ɓe. Ittooɓe sadakaaji no woodi buy, yo Allah ɓeydan ɓe. Ko wano non kadi yo Allah waɗu hijaabe e jawle men ɗen, yo Allah hijaabe ɓeynguureeji men ɗin. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wallu en haa o walla en Islaam saako e ndii leydi, hara o waɗa en fow sabu meɗen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala hollu en Islaam no fewja ndii leydi ka meɗen ɗo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala tabintin peewal e ɓuttu e welayee ka meɗen ɗo. Teddungal ko wona ɗaɓɓede ko en torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en hara kadi ko gasata, ko nafata kadi, ko wontata kadi polgal fii Lislaam on. Yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnan en ɓeynguureeji meɗen ɗin, ɓe fow maɓɓe, hara hay gooto luttaa. Yo Allah hollu en en fow meɗen ko ɓuttini en ɓernde ka ɓeynguureeji meɗen. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأهن كيد الكافرين. اللهم من أراد بالمسلمين وأراد بنا سوءا فاستغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.